Deg umselmad-agi ad awen-d-mleɣ amek ara turarem urar n wawalen yemyerwin. Akken tettwalim, uṭṭun-agi amezwaru yettuhegga-d s umawal n tfekka. Iswi n wurar-agi d asuddes n yisekkilen-agi yerwin maḍi, akken ad d-tarum dagi awalen s tira yeɣdin. Ma turam awal akken iwata, ad twalim dagi azamul n teɣdit ara d-teḍfer tsuqilt s tefransist. Ma ulac, ad awen-d-iban uzamul n tuccḍa. Walit. Ameẓẓuɣ, azamul n teɣdit, dagi awal s tefransist. Tura ad t-id-ketbeɣ, ad ɣelḍeɣ deg-s akken ad twalim d acu i d-yeffɣen dagi. Ha-t-an dagi d azamul n tuccḍa. Ur yelli d acu i d-yuran dagi, acku ixuṣ dagi yiwen n ẓẓa. Dagi, ma uriɣ-t. Ha-t-an yeɣti. Kemmlet akka. Atan llan deg-s 10 n wawalen. Ma tufam-d tẓa deg-sen, amezwaru fkiɣ-t-id, atan ihi tẓewrem.